Panjak nusa ngraosang. Risampune kadi madegdegan punika jagate ring Nusa, wenten raris ortan ipun I Panjak I Nusa. Utusan Bali ngemasin mati Wiakti lebihan sueca minakadi widine saget marwang parika ka Nusa, lamakana prasida mademang utusan Baline punika. Basang neka dok wong samat. Duaning prasangga ipun wong Baline majeng ring Ida Dalem Nusa, punika makawinan basang ipune kakeduk olih wong samar waduan Ida Dalem Nusa. Mapan sakit ngutah misih. Sangkaning iruka basangne mawetu bungker, nanang ngutah mising raris ipun makasami. Mawanan pejah minggir. Pamekas maka pamucuk pepatih Baline sane kabaos Gusti Paminggir taler sampun pejah. Dadi satria tanpa unduk. Riantukan tan nganggehang swadarma sang purusa. Ento krana mati tan paunduk wiakti. Tan ngangge sasana yuda. Samaliha tan manut sesanane ring sajeroning mayuda punika kabaos mati ngapung wiakti. Yaden rere dakat sakti. Yadiapin kaucap kasengguhang ririh tur maning sakti mawisesa. Pada pati. Nénten lempeng. Nah, nyén ja bani malaksana ala, tuah patut alané ané bakat pupunin. Nah. Dalem watu Renggong mireng. Inggih. Sané mangkin sampun kapireng olih Ida Dalem Watu Renggong, mungguing kawéntenan para yudané sané kautus mrika ka jagat Nusa. Waduh, Yuda. Ngemasin pati. Mungguing para yuda inggihan pepatih sami sampun séda irika ring jagat Nusa. Pragata raris marumang. Sané mangkin digelis ngawéntenang peparuman, duaning sampun mabiayuhan minakadi ortané. Baku danda. Danda mantri. Mangda sami ngrauhin bau danda, tanda mantri miwah begawanta nénten luput sami karauhang. Mangda sami rawuh ka puri. Duaning kadi asapunika kawéntenané, gelis punika makasami sampun napak irika ring purian. Ngisinin pamargi patut. Kenginan raris Ida Dalem Watu Renggong nunas ring para begawanta mangda prasida nagingin pidabdab sané patut limbakang ring jagaté. Swadarmaning ngendak yuda. Yuda. Minakadi mapidabdab, maka swadarmaning pacang mayuda, mangda nénten malih iwang pamargi. Satria. Purusa jati. Sang maraga satria mautama, sang maraga purusa sané sujati kautamayang. Mangda ada Sang Sura merihaken yadnya. Manut ring daging lontaré, Sang Sura merihaken yadnya. Patut punika adungan nganutang ring sang maraga satria, patut nglarang yadnya.